Hello guys, tunia mihem ho hinkho kahin sahlhon ding ajeh chu, lou ikon uva, na itoh teng leu, ineh idon u, ihai jong leu, ikih kit jiuvin, ahinla tolom ding, Pathen anga maicham vang, phat khat le kitoh tante ti diu. Hichu hilou ding. Hijeh a chu hiche toh kitoh khat na chu, dumbuh ken ding sum hilou te la kahin sahlhon ding kaloinu toh. Nei vetpeh cheh kit uvin lang, like, share, subscribe neina bolpeh cheh kit diuvin temna le ngehna kahin nei ahi.